Warte mal. Mach der Meister selber. Und wenn des drum do is, spielt des a Roll? Verstehe. Do muss jetzt der Saft do durchlaufen. Bis do ummi, oder? Und dann haut es hie. Leit, läuft a. Jetzt, Mann, sin mer drin. Der berühmt-berüchtigte Archivraum. Oh, Scheiße. Nur ein Drittel. Jetzt einmal ein Foto, gell? Ja, pass auf, die brauchst nimmer, gell? Na, warte mal. Was hat mer denn do gepflanzt? Richtig platziert. Warte mal, ich hab do die Fotos gemacht. Selbstverständlich. Evelyn Fischer. Is die drauf? Wer des, weiß keiner. Was hat die für ein Kasperl? Clara Summers. Gebirgskamm und Matterpohntal. Do dazwischen irgendwo, oder? Hätt passt. Der Murphy. Der is vermisst. Scheiße. Irgendwas Genaues? Nein. Der Warner passt, oder? Hat mer gesagt. Der Warner war do drunten. Die Vieri noch. Des war jetzt der Samra. Sägewerk. Wo is des Sägewerk? Do drunten. Ja, der Müller. Auf der Veranda seines Hauses. In Aurora Hills. Müllerbur. Do her. Aber dann. Scheiße, wo kann der passen? Auf gut Glück. Warte mal. Linda Harmon. Auf de Brücke. Highway 64. Do bat de Kombi ge. Der Highway 64, wo in der? Do bast. So, jetzt grad die Frage, wo er hie bast. Also, der bast do. Auf gut Glück, gell? Und? Was passiert? Schaut gut aus. Kriegen mer was? Ich seh do nix. Was möcht jetzt? Ach so, mein Fax, natürlich. Do hat er noch mehr Disketten, gell? Die noch gar net gegeben hat, 81. Also, Bub, ich tät mal sagen, wir marschieren zurück zum Büro. Zwecks dem Fax. Und es faxt immer noch. Und der Kaffee brauch ich den noch? Ich glaab, der schmeckt nimmer. Der Murphy, also, das weiß ich schon. Ein Key im Archivraum. Aha. Brauch ich die Fax? Foto gemacht. Mich mit Shane treffen. Aber geht die Kisten wahrscheinlich net, oder? Brauch ich en Key. Geht das? Und der Key befindet sich da unten irgendwo. Gut versteckt, gell? Ja, man, das hab ich da. Was möcht jetzt? Das Rätsel im Keller lösen. Warte mal, die Zeichen da. Jetzt war das eine, was war denn das? Ein Dreieck. Also ein Trapez, oder? Und die Linie. Und wie kommst du auf die Zahlen? Das geht von 0 bis 9. Aber siehst du da Zahlen, die ich nimmer kennt? Wo sagt denn ihr? Ja, Mann, da bin ich schon. Die Linie. Also hier die Nummer. Vielleicht die 64? Weil do steht 64. Ja, Mann, die woaß ich schon. Oh Gott. Die 13, wie kummt er uff die 13? Kann ma die verroten? Do kummt er uff die 4. Also, wart emol. Der zählt die ganze Linien schun. Das is der Plan. Do wollt er Nummer 4, weil die letzte kriegen ma hin. Trapeze. Sin das zwo? Oder mehr? Gut, waren zwo. Wart, den Key hab ich zum Truck. Das heißt, wir starten durch, oder? Ein Treffen mit Shen, der geilen Rangerin. Ranger Babe, ich komm jetzt. Is die dot oder is die aa verschollen? Sehn ma gleich. Hey, do schau her. Wieder heimgehn, der Bayerische Wald. So, mein Lamperl hab ich noch. Do steht der Truck von der Shen. Wie heißt das? Copperfield Trail. Ob sie wohl in der Näh is? Möcht ich doch hoffen, oder? Shen, Baby. Bist du do drunt? Schau mich noch. Ein Key. Und mit dem richtigen Gegenstand komm ich aa nei. Wie schaut denn aus, hast du en Draht? Der Wanderweg gesperrt. Bis auf Weiteres. Der Patrick. Ja, was haben denn die für Postkarten, schun? Aha. Bedeutet, man bräuchte grad den richtigen Hinweis, oder? Ja, das geht net, oder? Ja gut. Er braucht en Hinweis. Hey, du, sofort. Die Besucherinfo. Was gibt denn do drin? Do haben sie ein geiles Taschenmesser, natürlich abgesperrt. Mit einem bescheuerten Rädel. Nein. Warum geht das schon? Ja, ich mag behaupten, ich muss da die Symbole anordnen. Aber meistens is das lästig. Pass auf, das brauch ich da hinten. Das Achteck, oh Gott. Was is da hinten? Den Kreis brauch ich da hinten. Ja, dieses Achteck, wie krieg ich das raus? Es hockt da hinten, gell? Wie krieg ich diesen Block da hinten? Und der rettelt sich dumm und deppert. Aber blickt net durch, gell? Weil da geht ja nix. Die kann ich verschieben, die sind fest. Das Dreieck war ganz vorn. Ja, das Ding da, da gehören. Achteck, da hinten. Also, wo die Art von Rätsel geht, liegt mir nicht. Das hab ich schon ein paar Mal festgestellt. Ja, das ist direkt da unten. Oh, Scheiße. Es hockt da hinten, gell, weil ich nix austauschen kann. Die zwei krieg ich gar nicht vierer. Möcht ich so stellen. Also da hinten kann ich noch austauschen. Aber die da hinten, das bleibt. Ich seh doch keine Chance, dass ich es austauschen kann. Was sagt jetzt? Genauso beknackt, oder? Also, Buam, loss uff. Des loss ich dir nie. Ich hab kein Plan, wie ich die austauschen soll. So, do kriegen mer einen Edelstein. Und ein Taschenmesser, jawohl. Jetzt können mer messern. Ein Bartel möcht ich koans. Noch Edelstoa. Direkt in die Schublade. Do an der Theke nix. Abfalleimer aa nix. Und do seh ich schon des nächste Rätsel. Oh Gott, was haben die für Dieren? Zutritt nur für Personal. Dafür braucht en Code. Braucht en Ski? Aa net, oder? Eine Notiz.